Ou te fiafia lava e toe faatalofa atu lo tatou atunuu i le ogatotonu o lenei vaiaso i feau ma tiute o lo o feagai ai, ae alo mai e le isi faaopoopoga o Tala Fou mai Samoa. Ua faaalia manino i se folasaga a le Afioga i le Taitai o le Itu Agai, Tuilaepa Lupe Soliai Sailele Malielegaoi, i le feiloaiga ma se vaega o le au tusitala, o lana toe paeaiga lenei i le avea ai o ia o se sui faipule o lona itumalo o Lepa. Pei ona silafia, o le tausaga lenei e atoa i ai le 44 tausaga o avea lenei tamalii o le atunuu ma sui faipule o lona itumalo. Ae o se taitai foi po o se Palemia e le toe tau faamatalaina lona talaaga a o tulai e avea ma taitai o le atunuu. E le o mailoa se aso ae o lo o loma le fono a le Vaega Faaupufai a le HRPP e toe filifili ai ona taitai o le Vaega Faaupufai. O Tuilaepa o lo o faamauina o le Palemia lona lua lea i le faasologa o tagata e Palemia i atunuu o le lalolagi e umi tausaga e avea ai ma taitai o se atunuu. O lo o tulaga muamua le alii Palemia ia Hun Sen o le atunuu o Cambodia le e 36 tausaga o avea ma Palemia. O Tuilaepa e 22 tausaga na seei ai i le nofoa o le Palemia o Samoa. Ma o le Palemia lona ono foi lea o le atunuu, talu mai ona tutoatasi le Malo Samoa, lea na amata mai lana tautua faataitai i le tausaga e 1998 seia aulia le tausaga e 2021, na suia ai le faigamalo. Ua iloga ia galuega a lea foi tamalii o le atunuu, ma e manatua foi i lona taimi faataitai le suiga o le itu auala i le tausaga e 2009, o le suiga o le taimi e 2011, lea lava foi na ia toe faamalamalama, o le suiga na ia faia e le o se suiga e suia'i mo Ekalesia, ae o le suiga mo le tulaga i tau fefaatauaiga ma Malo i atunuu i fafo e faipaaga ma Samoa, e ui ina ua toe fetuunai ai le igoa o aso, ae o lo o tumau lava le faitauga o aso mai le Tusi Paia. O nisi o atinae tetele e le toe tau faamatalaina i le paia ma le mamalu o le atunuu o Samoa na mafai ona faataunuuina i le taimi o lenei tamalii a o avea ma taitai. Ma o le taimi nei, ua 81 tausaga o le soifua o le Afioga i le Taitai o le Itu Agai. O lo o faamaea moliaga a le Itu o Leoleo e faasaga i le alii ia Michael Vincent Singh, o lo o masalomia e leoleo lea alii i lona faaulufale mea o fualaau faasaina i le atunuu po o le aisa. O le amataga o le vaiaso nei na valaau ai lana mataupu i luma o le Faamasinoga Maualuga. O le aso 4 o le masina o Setema lea ua faatoa mavae, na taofia e le Ofisa o le Tiute taga racer e fa, lea sa fafao mai ai i totonu ia taga pepa o le aisa po o fualaau faasaina. Faailoa e le Itu a Leoleo, na faatuatusi mai o se uta faamomoli e aumai mai Amerika mo le tagata o lo o nofo i Samoa. Pei ona tuuina atu e tatou talafou i nisi o taimi ua mavae, le 1.8 miliona tālā le faatupega atoa o le 1835 kalama po o le 2 kilokalama o aisa na faaulufale mai i le atunuu. O le aso 20 o Oketopa e toe valaau ai lana mataupu i luma o le Faamasinoga. O le alii o Michael e 46 tausaga e mai i le afioaga o Fagalii. Ua faamauina e le Sosaiete a le Kanesa a le atunuu le 20 ituaiga kanesa lea o lo o aafia ai tagata Samoa. Ae o le kanesa taatele e aofia ai le kanesa o le susu mo tamaitai, o le kanesa o le prostate e aafia ai le itupa o alii, ma e i ai foi tamaitai po o tinā ua aafia ai. Ma ua faailogaina pea le masina o Oketopa o se masina faatulagaina mo le uunaia o polokalame faalauiloa e le gata e faatauaina ai puipuiga mo tatou tagata, ae faamanatu ai pea lava le faia o siaki masani ina ia vave ona togafitia ma laveaina se soifua pe afai ae maua i se siaki faale-soifua maloloina ua amata ona sosolo siama o lea foi ituaiga gasegase. I le ripoti a le Matagaluega o le Soifua Maloloina mai le tausaga e 2023, o lo o faaalia ai pea lava le siisii i luga o le faitau aofai o le mamalu o le atunuu o lo o aafia pea i le kanesa. E toatele atu tamaitai o lo o aafia nai lo le itupa o alii. Ma i faamaumauga foi ua siitia mai ai i le 28% i le 65% ua faaopoopo ai tagata ua aafia i le kanesa. O nisi nei o i latou o lo o agai i ai ia seleni mai lafoga a le aufaigaluega a le atunuu, o lo o totogi ai o latou pasese ma gasegase e auina atu i atunuu i fafo mo togafitiga. O le tausaga e 2021, na silia ai i le $300,000 Niu Sila. O le 2022, e $1.3 miliona Niu Sila ia le seleni na faaaluina. Ae le 2023, lea e gata mai ai le ripoti. Ma e silia foi le miliona tala tupe Niu Sila sa faaaluina ai. Na toe faailoa e le Soifua Maloloina i lana ripoti, e le o i ai lava se suiga mai le faafitauli o lo o tupu pea o le faatoa agai atu i latou ua aafia e faia siaki, ae ua faigata pe ua le mafai foi ona toe faia i ai se togafitiga e laveaiina ai le soifua. O aga masani a le Sosaiete e faamanatu ai pea lava lenei masina i le tausaga taitasi, o le laeiina lea o le lanu piniki e faailoa ma faamanatu ai pea i le atunuu le uunaia o le feau ia puipuia ma vave togafitia. O le lona tolu lenei o faalauiloa ma taumafaiga a le Matagaluega o Punaoa Faalenatura ma le Siosiomaga, ua fuafua ai e ala i se maliega sa faia lea i Pale i Farani, lea na faaalia e le Pule Sili o le Matagaluega o Punaoa Faalenatura, Lealaisalanoa Francis Brown Reupena, e le na o se galuega faaletulafono lenei, ae o le aotelega mo le manuia o le atunuu, ia tuuitiitia kasa oona. Saunoa Lealaisalanoa mo Samoa lava ia, e itiiti ifo i le 0.01% le aofa'i o kasa oona e maua mai i oloa faaaoga, ma o le vaiaso lenei na faalauiloa ai fuafuaga a le Matagaluega i lea polokalame. O tala fou ia, faamanuia tele le Atua i fuafuaga ma laasaga o lenei aso, faasoifua ia.